Эфиргэ Саха сирин информационнай биэри киэһээҥҥи таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Киин куоракка Уһук Илиннээҕи гектар программа кыттыылаахтарыгар семинар буолла. Чурапчы улууһун федеральнай трасса кытыытынан сытар нэһилиэктэргэ бу күннэргэ ырааһырдыы үлэтин ыыттылар. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр социальнай үлэ идэтигэр Анна Степанова үлэлээбитин онно 31 сыла буолла. Федеральнай таһымнаах Сабантуй бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарын Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччы Сергей Местников бэрэбиэркэлээтэ. Таатта улууһун Туллукчаан оҕо библиотеката оҕо аймаҕы ааҕыыга көҕүлүүр сыһыарар. Саха сиригэр паромнар сырыылара саҕаланыаҕыттан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар груһу аадырыстаах баһыылкалары ыытыы салҕанар. Вместе к победе координационнай киин уопсастыбаннай тэрилтэлэри республика олохтоохторун кытары түмсэн, 10 тоннаттан тахса груһу, сэттэ единица техниканы бэлэмнээтилэр. Груһу тиэйигэ волонтердар, олохтоохтор көмөлөстүлэр, тимир көлө Алдан, Нерюнгри куораттарга тохтоон, эбии баһыылкалар тиэниэ. Сыл саҕаланыаҕыттан барыта 17 единица техника, 90 тоннаттан тахса груз барда. Итиэннэ ааттаан-суоллаан ыытыллар баһыылкалар бу бүгүҥҥү барар биһиги грузпутугар бааллар. Этиэххэ наада, биһиги тэрилтэлэрбит, министерстволар күүс-көмө буола тураллар. Биһиги системно бу үлэни салгыырга бэлэммит. Бүгүҥҥү күҥҥэ 17 техника бэлэмнэнэ турар, ремоҥҥа бааллар. Кинилэр бэлэм буолбуттарын кэнниттэн эмиэ график быһыытынан ыытыахпыт. Онтон биһиги командировкаланан үлэлии сылдьар опорнай пууннарбыт кэтэһэн олороллор. Киин куоракка Уһук Илиннээҕи гектар программа кыттыылаахтарыгар семинар буолла. Көрсүһүүгэ сир учаастактарын туһаныыга судаарыстыбаттан көрүллэр өйөбүл миэрэлэрин, граннары, субсидия уонна чэпчэтиилээх кредит туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Семинар кыттыылаахтара спикердартан консультация ыллылар, интэриэһиргир ыйытыктарыгар хоруй ыллылар. Тэрээһин түмүгэр салгыы арыллааһыҥҥа проектары таллылар, семинар бизнес-проектары сайыннарыыга сүрүн кэрдииһинэн буолла. Ол тэрилтэлэр бүгүн бары бииргэ дальневосточный гектары хайдах сайыннаран, хайдах ити сири ылан манан туһанан, сөптөөхтүк туһанан уонна урбаан буолан урбааннарга бу харчылан дуу эбэтэр атын государственный көмөнү ылан ити сири барытын хепке дьаһанан туһанарга сөптөөхтүк ол туһунан бүгүн кэпсиибит барытын. Бастакыбытын ыытабыт уонна элбэх киһи интэриэһиргээн кэллэ. Чурапчы улууһун федеральнай трасса кытыытынан сытар нэһилиэктэрэ бу күннэргэ Таатта улууһугар ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларын көрсө ырааһырды үлэтин ыыттылар. Быйыл сайын ыытыллыахтаах Манчаары оонньууларын кыттыылаахтара ыалдьыттара аны биир ыйынан Таатта улууһугар Чурапчы улууһун сиринэн-уотунан айаннаан тиийиэхтэрэ. Маныаха дьону-сэргэни ыраастык туттан-хаптан көрсөр, атаарар сыаллаах нэһилиэнньэ улахан субуотунньуктара федеральнай трасса устун сытар нэһилиэктэргэ ыытылыннылар. Ол курдук Чурапчы нэһилиэгиттэн 2 тыһыынчаттан тахса киһи, ону тэҥэ улахан техникалар тахсан хатыҥ чараҥы, оттон-мастан ыраастааһыҥҥа, суол кытыытынааҕы бөҕү-саҕы хомуйууга күргүөмнээхтик үлэлээтилэр. Чурапчы нэһилиэгэ, Хатылы, Болтоҥо нэһилиэктэрэ бу манна эмиэ дьону-сэргэни көрсөргө, ыраастык көрсөргө, туттан ыраастык туттан хаптан олорорго дьоҥҥо эһэргэ көрдөрөр гына бүгүн бу субботник буола турар. Биһи булааттан бүгүн 2 тыһыынчаттан тахха кэриҥэ киһи тахсан үлэлии сылдьар. Маны таһынан буллаҕына Күөх Чурапчы диэн улахан акция биллэриллэн мас олордуутугар эмиэ үлэлэр бара тураллар. Субботниктар онно быйылгы уратыта диэн олордубут маспыт барыта табличкалаах, ааттаах-суоллаах. Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы оҕо спортивнай интернат оскуолатын коллектива өрүү маннык субуотунньуктарга көхтөөх кыттыыны ылар. Маннык уонньукта сыл аайы буолаллар. Былырыын Мындаҕай уһулун кытыытын ырастаан булбута. Быйыл буолбут федеральный уһулу Манчара оонньуутугар кэлэр-барар дьоннор дьоннор эдэргэ ылы Чурапчыбыт көстүүтэ тупсаҕай тупсаҕай буоллун диэн уонна Чурапчыбытын кэрэ көстүүлээх хатыҥнар хатыҥнар үчүгэйдик көһүннэр диэн чэ бу Чурапчы нэһилиэгин салалтата, Чурапчы улууһун дьаһалтата бу ыҥырыы таһааран бу эр дьон Чурапчы тэрилтэлэр барыта тахаммыт бу субботниктыы ыдьабыт. Бу курдук сылын ахсын ыытыллар «Дойдум ыраас, дууһам ыраас» аахсыйа быйыл эмиэ киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Капытаалынай өрөмүөн пуондата олох-дьаһах хомунаалынай хаһаайыстыба министиэристибэтин кытары икки элбэх кыбартыыралаах дьиэҕэ хапытаалынай өрөмүөнлэтэ хайдах бара турарын көрдө. Ол курдук Октябрьскай уулуссатыгар турар дьиэҕэ хомунаалынай ситим улартыыта бара турар, онтон Каландрашвили уулуссаҕа дьиэ фасадын краската, шпаклевка, пластик панеллары улартыы үлэтэ ыытыллар. Бу сылга өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 200 элбэх квартиралаах дьиэҕэ хапытаалынай өрөмүөн былааннанан турар. Быйылгы 25 сыл былаана буллаҕына 245 дьиэ. Уопсай былаантан буллаҕына 114 дьиэҕэ контракт батыстыбыт подрядный организациялары кытта. Бу билигин буллаҕына бу бэс ыйыгар күүскэ ремонт система отопления үлэлии сылдьабыт. Ремонт система отопления ремонна буллаҕына республика үрдүнэн 94 дьиэ былааҥҥа турар. Олортон буллаҕына 16 дьиэҕэ контракт баттастыбыт. Арассыыйаҕа дарыаллары дьиэнэн хааччыйыы программа үлэтэ көдьүүстээхтик ыытыллар. Хаччынан субсидиялыыга 35-гэ диэри саастаах Арассыыйа гражданина уонна ыал буолуу ирдэнэр. Төлөбүрү кыбартыыра атыылаһыытыгар, дьиэ туттууга, бастакы сунуос төлөөһүнүгэр эбэтэр ипотеканы сабыыга туттуохха сөп. Биэс сыл иһигэр республикаҕа сертификатынан 2 тыһыынчаттан тахса ыал тутунна. Биһи былырын субсидия ылбыппыт. Ону ити субсидияны биһи частично ипотекабытын хаппыппыт. Наһаа олох көмө буолбута. Тоҕо диэтэххэ срокпут, онно ежемесячная оплатабыт кыччаабыт. Биһи олус үөрбүппүт бу субсидия субсидияны ылан баран. Тоҕо диэтэххэ соһуччу буолбута. Ол иһин биир хайдара даже кыратык умнуппут иһин ол иһин наһаа үөрбүппүт. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр социальнай үлэ идэтигэр Анна Степанова үлэлээбитэ номнуо 31 сыл буолла. Билигин кини сэттэ кыаммат түгэммэт дьону көрө-истэ сылдьар. Анна Степанова күн аайы бородуукталаах тиийэн, астарын астаан, дьиэлэрин хомуйан, эмтэрин иһэрдэн, кыһынын хаардарын күрдьэн, муус киллэрэн, кэпсэтэн-ипсэтэн сүргэлэрин көтөҕөр. Сороҕо аҕам саастаахтарыгар кини үлэлиирин тухары көмөлөһө сылдьар. Анна бэйэтин үлэтигэр бэриниилээх уонна эппиэтинэстээх буолан, көрөр дьонугар иһирэх, болҕомтолоох сыһыаннаах уонна эйэҕэс майгылаах буолан, дьон махтала муҥура суох. Кырдьаҕастары көрөргө социальнай үлэһит олох саамай наадалаах эбит. Мин оҕом да суох, тугум да суох, ынаҕым да суох, ытым да суох. Билигин суос соҕотоҕун олоробун, онто кини кэллэҕинэ Дьиэм бирээмэ сырдыырга дылы гынар. Оҕобун солбуйар, үлэлиир бириэмэтигэр куруук аккуратно чааһыттан чааһыгар кэлэр, онно кинини кэтэһэбин. Мин үлэлиирим тухары иһин дьоммун кытта тапсабын, дьоннор били уопсай тылы булабыт. Бэйэм көрөр дьоммор сэттэ киһилээхпин. Ол дьоннорбун кытары биир уопсай тылы булсаммын бу тухары туох да куһаҕан оннук-маннык туох буолуох этэ. Анна дьүөгэлэрин кытары түөрт буоланнар отуттан тахса сыл бииргэ бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, көмөлөһөн кэлбиттэрэ, бу уһун сылларга араас түгэннэри көрсүбүттэрэ, элбэх киһиэхэ үтүөнү оҥорбуттара. Бииргэ үлэлээһин кинилэргэ күүс биэрэр, уустук түгэннэри ааһалларыгар көмөлөһөр. Кинилэр баар буолан бу өссө тыына хамсыымсыы сылдьабыт. Биһиги киһитэ суох кыайан олорбот дьоммут. Барыбытын бары толороллор, сыһыаннара үчүгэй. Бэс ыйын аҕыс күнэ бэйэлэрин олохторун дьоҥҥо көмөлөһөргө анаабыт үлэһиттэр бэлиэ күннэрэ буолар. Бэс ыйын уон чыһылатыгар биһиэхэ республика үрдүнэн социальнай тэрилтэлэргэ аһаҕас ааннар биллэриллибиттэрэ. Ол чэрчитинэн биһиэхэ управлениеҕа специалистар нэһилиэнньэҕэ өҥөлөрүн оҥоруохтара, дьону кытары көрсүөхтэрэ. Ону кытары аһымал акция тэрийиллэр. Онно оттон нэһилиэнньэ кэлэн көхтөөхтүк кыттара буоллар диэн ыҥырабыт. Социальнай үлэһиттэр эҥкилэ суох үлэлэрэ, итэҕэһэ суох болҕомтолоро уонна эйэҕэс сүрэхтэрэ дьоҥҥо улахан холобур буолар. Рассеяна Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Бүлүү улууһун куоратын бочуоттаах олохтооҕо Софья Сидорова аатынан уонна гражданскай килбиэн бэлиэлэр кавалерын Клара Савинованы биир дойдулаахтара ахтан-санаан аастылар. Үлэннэн дьолломмут үлэни олоҕун тиһэх күннэригэр диэри өрө туппут уопсастыбаннай деятель Клара Егоровна Бүлүү улууһун сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Кини бэтэрээн сэбиэтин, дьахталлар улуустааҕы кэмитиэттэрин өр сылларга салайбыта, кэнники Албан аат түмэлигэр киирэн үйэтитиигэ, ыччаты Ийэ дойдуга бэриниилээх буолууга иитиигэ үлэни ыыппыта. Бу күн Клара Егоровна төрөөбүтэ 75 сылын көрсө үөлээннэхтэрэ, бииргэ алтыспыт дьоно-сэргэтэ үтүө өйдөбүллэрин үлэһиннилэр, кини олоҕо, үлэтэ-хамнаһа бастыҥ холобур буолар диэн бэлиэтээтилэр. Үлэттэн халайдым диэн киниттэн биир да тылы истибэтэхпит. Үлэ да үлэ, үлэ да үлэ. Ол оннук патриот дьоннор, ол курдук дойдуларыгар бэриниилээх дьоннор биһиги Бүлүүбүтүн дойдутун аатырдаллар, хураҕырдаллар уонна кини наһаа үчүгэй аламаҕай майгылаах, боростуой, судургу киһи киһитэ инньэ гынан кырдьаҕас буоллун, оҕо буоллун, эдэр буоллун барыларын кытта биир тылы булан кинилэри хайдах эрэ ирдиир, көҕүлүүр уонна өрө тутар буолара. Бэс ыйын иккис күнүгэр бэйиэт, литературнай критик, суруйааччы, уопсастыбаннай деятель, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Николай Чор төрөөбүтэ тоҕуһун сылын туолла. Кини аатын сүгэр Ньурба куорат Кыталык култуура киинигэр Олох умсулҕана диэн ахтыы кинигэ тула литературнай, музыкальнай көрсүһүү тэрилиннэ. Саха биллиилээх поэта, суруналыыһа, общественнай деятелэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Николай Иванович Харитонов, Николай Чор ааҕааччы билиниитин тапталын ылбыт поэт уонна сытыы бөрөлөөх суруналыыс быһыытынан биллэр. Быйыл сыл саҥатыттан кини үбүлүөйдээх тоҕуһун сылыгар анаммыт тэрээһиннэр Ньурба улууһугар тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Биһиги аҕабытын үйэтигэр улахан кинигэ хомуйан таһаардыбыт. Кини ырыалара сүүстэн тахса ырыа хомурунньуга буолан таҕыста. Онон оттон биһи Ньурба дьонугар сэргэтигэр улахан махталаахпыт. Документально киин оҥоһуллуохтаах. Онон булана Нина Савишналаах, Сая Михалева алтыс чыһылаҕа Сунтаарга көрсөбүт. Уонна хэттискэ бу манна үлэлиэхтаахтар уонна Кочай төрөөбүт түөлбэттэн аҕалаан документальнай киин уһуллуохтаах. Николай Чор 1935 сыллаахха бэс ыйын икки күнүгэр Ньурба улууһун Куочай сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. Кини саха литературатыгар уйаҕас, үйэлээх тапталы туойбут нарын лирик поэт быһыытынан биллибитэ. Хомоҕой тыллаах хоһооннорунан сүүстэн тахса ырыа күн бүгүҥҥэ диэри ыллана сылдьар. Ырыа конкурсугар киирэн ити Ньурбабын аан бастаан ыллыырбар бу сыана иннигэр олорбута. Бу манна олорон ыллаан бүтээппин кытта ойон тахсыбыта уонна сүрдээх тигүөрбүт ырайдаах харахтаах этэ бу кэскиллээх үчүгэй ырыаны айбыта эбиккин дьэ маладьыас диэн баран поэт Якутии диэн быһыылаата позолоченнай значогун мантыбар иилэн кааспыта. Олох умсулҕана литературнай тэрээһиҥҥэ мустубут дьон-сэргэ Николай Чор киһи быһыытынан кэрэ дууһалаах, киэҥ көҕүстээх, ыраас санаалаах, ону кытта олус элэккэй, сайаҕас, үөрүнньэҥ, аҥардас үтүөннэн эрэ сылдьар киһи этэ диэн истиҥник ахтан-санаан аастылар. Хаһан даҕаны кини кыыһыра да сылдьарын, хаһан даҕаны туохтан эрэ хомойбутун иһин олох көрбөтөҕүм. Бу көрөрүм устатын тухары кур кини үөрүү-көтүү көтөллөөх, сырдыкка, кэрэҕэ эрэ дьулуспут үтүө мааны киһи буолар. Онон биһиги кини аатаҕа кэнэҕэһин даҕаны оттон кэнчээри ыччатыгар кэпсэнэ туруоҕа диэн бүк эрэллээхпит. Николай Иванович Харитонов Николай Чор саха норуотун биир чаҕылхай талааннаах номоҕон тыллаах поэта. Кинини дьон-сэргэ саха литературата, поэзията, журналистиката сайдыыларыгар дьоһуннаах кылааты киллэрбит киһинэн билинэр, ытыктыыр, өйдүүр, саныыр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Федеральнай таһымнаах Сабантуйга бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарын Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников бэрэбиэркэлээтэ. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэрсибэтэ полиция, түмсүүлэр бэрэстэбиитэллэрин кыттыылаах мунньахха Комсомольскай болуоссакка Туймаада стадиоҥҥа сынньалаҥ пааркатыгар тэрээһин кэмигэр куттал суох буолуутун хааччыйыы боппуруоһун ырыттылар. Бу былаһааккаларга Сабантуй кэмигэр култуурнай, дьылабыай, спортивнай программа тэриллиэ. Үлэ хамыытын тэтимин тон бүгүн бэрэбиэркэлээтибит уонна сүрүн сыаллары-соруктары туруордубут. Бу хаалбыт балтараа нэдиэлэҕэ олус элбэх ыалдьыт кэлэрэ турар. Ол курдук атын регионнартан, Татарстантан 500 кэриҥэ ыалдьыт кэлэн кыттыыны ылыаҕа. Уонна атын регионтан эмиэ кэлэннэр бу биһиги республикабыт татаардыы, татаардары кыттан бырааттыы норуот төһө бэккэ тэрийэн бу федеральнай сабантуйу ыытарын көрө истэ кэлээри сылдьаллар. Калининград куоракка биир дойдулаахтарбыт ыһыах ыстылар. Тэрээһин куорат киинигэр тыһыынчаттан тахса киһини муста. Ыһыах буоларын курдук алгыстан саҕаланна. Калининград куоракка ыһыах төрдүс сылын ыытыллар. Ол эрэн куорат киинигэр аамаҥныгытын буолла. Ыалдьыттар спортивнай күрэхтэри национальнай таҥас күрэҕин көрөн, оһуокайдаан, дуоһуйан тарҕастылар. Быйыл биһиги ыһыахпыт Калининград куоратыгар музей территориятыгар буолла. Элбэх киһи үөрдэ-көттө. Махтал сахаларбытыгар кэлэн көмөлөспүккүтүгэр, ыалдьыттаабыккытыгар. Хатас нэһилиэгэ тэриллибитэ 380 сыла туоларынан үбүлүөйдээх ыһыаҕы тэрийиэхтэрэ. Онно көхтөөхтүк субуотунньуктаан ыһыахтыыр сири бүтэйдиэхтэрэ. Күргүөмнээх үлэҕэ кэллиэгэм Екатерина Аммосова бара сырытта. Хатас эрчимнээх эр дьоно уйгулаах ыһыах ыһыллар сирин төгүрүччү күрүөлээри тиргиччи үлэлииллэр. Үс үүттээх бүтэй маһын бу саас күргүөмүнэн кэрдэн бөһүөлэккэ таспыттара. Ону хатырыгын сулуйан, кыһыйан ыраастаан кэбиһэллэр. Салгыы сири хаһан 1200 бүтэй баҕанатын туруоруохтара. Хатырыктыырга күрдьэх, күрдьэҕэ үчүгэй. Аһа үһүгэнэн мутугун ыраастыахха сөп. Күҥҥэ үбэччэ бэрэбинэ буолар. Үрүҥ тунах ыһыаҕы Хатас нэһилиэгэ тэриллибитэ 380 сылыгар уонна Кыайыы өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр аныахтара. Ааспыт кэми эргиттэххэ, Хоро, Өрсүт уонна Баҕарах нэһилиэктэр холбоһон Хатас историята тиһиллибитэ. Ытык бэлиэ кэрчиги өрө көтөҕүллэн көрсөөрү бу саас мунньахтаан харчынан кытыспыттара, билигин оҕолуун, уруулуун үлэҕэ түһүннүлэр. Бэҕэһээ 9 саастаах оҕо кэлэн, оннооҕор кыттыһан, аҕатын кытта кэлэн кыттыһан, икки остуолба маһын хатырыктаан барбыта. Олус үөрдэр. Онтон бу бэйэбит биһиги сахалар төрүт үгүспүт умнуохтаахпыт. Бу ыһыах нөҥүө биһи бу итэҕэлбит, культурабыт барыта бэриллэр. Үрдүк айылардыын ситимниир аар түһүлгэ Хатас хабайар хаба ортотугар дьогдьойор саалыгар түстэммит. Үтүө сиртэн оннооҕор сыспай сиэллээх арахсыбакка сырыыргыыр күөрэгэй чыычаах ыллаан дьырылатар. Урут хатастар алаас ныһый уонна сиэллээх аартык диэн сирдэргэ ыһыаҕы ыһаллара. Онтон үс сылтан бэттэх бөһүөлэктэн чугас диэн бу үтүөкэн сири талан манна самаан сайыны уруйдууллар. Бу көнө хонуулаах үтүөкэн сир 22 гектар иэннээх. Ыһыах ыһыллар сиригэр тоҕус аарма сэргэни Хатас уус уолаттара оһуор ойуулаан алҕаан туруорбуттара. Ыһыах күн манна көөнньөр кымыһынан аал уоту айах тутан сиэри-туому оҥоруохтара, оһуохайдаан эргийэхтэрэ, хомус тыаһа хоҥкунуоҕа, баҕарах уолана сэргэх күрэхтэһии оргуйуоҕа. Онон нэһилиэк дьоно ыллаан-туойан бэлэмнэнэр, уһанар, иистэнэр. Икки улахан панно бэлэмнэнэ сылдьар. Хатастыына түмсүү улуу арыыбыт арыыбытын сапкалаан, кыбытык тигиинэн. Онтон Утум ситии диэн быйыл 10 сыла буолар түмсүүбүт буоллаҕына 15 устуука эмблемэни холбооннор билигин тиэмэ улахан паннону бүтэрдилэр. Айгыр силик айылҕа күөҕүнэн сууламмыт кэрэ кэмигэр бэс ыйын 21 күнүгэр Хатастар ыһыах түһүлгэтигэр төбүрүөннээн мустуохтара, нэһилиэк 380 сылынан үөрэ-көтө эҕэрдэлэһиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Иван Сорокоумов, Хатас, Дьокуускай. Таатта улууһун Туллукчаан оҕо билэтиэкэтэ оҕо аймаҕы ааҕыыга көҕүлүүр, сыһыарар, төрөппүттэри, учууталлары кытта ыытар үлэтин иһин Ил Дархан туттарар Краф аатынан бириэмийэни ылла. Биһиги устар бөлөхпүт Туллукчаан билэтиэкэ лааҕырыгар сырытта, оҕолору үлэһиттэри кытта көрүстэ. Уон хонуктаах ааҕыы лааҕыра барыны бары хабан тэриллэр. Оҕолор манна ыллыыллар, саҥарар дьоҕурдарын сайыннараллар уонна сүрүнэ улахан болҕомтону ааҕыыга туһулууллар. Аахпыттарын тугу өйдөөбүттэрин уустаан-ураннаан кэпсииргэ холонуу, ойуулаан түһэрии, кэпсээн сүрүн дьоруойун ырытыы, ыйытыыларга хоруйдары тобуллуу барыта сэргэхтик ааһар. Биири талан бэйэбит ылабыт, ону дьиэбитигэр кэлэн ааҕабыт киэһэ утуйарбытыгар. Сарсыарда кэлэбит, онно кэпсиибит тугу аахпыппытын. Ааҕар интэриэһинэй, атын баа историялары билэр буолан иһин. Лааҕыр дьарыктарын үлэһиттэр солбуйса сылдьан ыыталлар. Библиотекарынан быйыл үлэлээбитэ 35 сыла туолар Анна Егоровна көҕүлээһининэн оҕолор төрөппүттэрин кытта айалларын, чинчийэллэрин ситиһэр бастыҥ бырайыактардаахтар. Кинигэлэри суруйааччылары кытта ситимнээх толкуйдары сэргэ сылгы, ынах иитэр дьоллоох дьоммут, киэн туттар үлэһит дьонум диэн өбүгэ дьарыгын өрө тутуунан, төрөөбүт түөлбэнэн киэн туттууну үөскэтэр бырайыактар библиотека сайтыгар сэҥээриини ылаллар. Киһи олорор сиринэн киэн туттар, бииргэ олорор дьоннорунан киэн туттар буоллаҕына дии. Онно ол дьоннору таптыыр буоллаҕына. Ону бу дьоннор тугу үлэлииллэрий? Диэн инник билэр буоллаана таптыыр буоллаа дии, оччоҕуна эрэ киэн туттар. Туллукчааннар ыытар үлэлэрэ биһирэнэн Таатта библиотекаларыттан бастакынан Крафт аатынан бириэмийэни туттулар. Онон салгыы айарга-тутарга, дьүккүөрдээхтик үлэлииргэ саҥа күүс эбиллибит, санаа кынаттаммыт. Кумааха кинигэлэри кытта буолбакка эрэ электроннай кинигэлэри оҥорон таһаарабыт, аудио кинигэлэри оҥорон таһаарабыт, доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору кытта үлэлэһэбит. Уонна оттон оҕо сааһыттан тутулуктаах проектар эмиэ бааллар. Бииргэ үлэлэһэр дьоннордоохпут. Уонна түгэнинэн туһанан кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу оскуола учууталларыгар, уһуйаан иитээччилэригэр, биирдиилээн отуусайын төрөппүттэргэ. Хас эмэ көлүөнэ оҕоҕо ааҕыыга тапталы иҥэрэр, кырачаан ааҕааччылары сылаастык, истинник көрсөр туллукчааммыт быйыл тэриллибитэ 70 сылын туолар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Үөһээ Бүлүү улууһугар эдэр эйгэ диэн ыччат слета ыытылынна. Нэһилиэктэртэн мустан барыта 80 киһи кыттыылаах тэрээһин олус бэһиэлэйдик устар күнү баһа сайыҥҥы айылҕа туонатыгар буолла. Саҥа талыллыбыт ыччат сэбиэтэ маҥнайгы тэрээһинигэр улуус көхтөөх, талааннаах эдэр дьонун Түгэхтэй алааһыгар муста. Слет билсиһииттэн уонна дьыалабыай оонньууттан саҕаламмыта. Бүгүҥҥү тэрээһин оттон биллэрин курдук оҕолору түмэ тардар сыаллаах бастаан оҕолор кэлбиттэрин хамаанданан арааран, оҕолор бэйэлэрин ааттарын, суолларын, девизтэрин уонна хапытааннарын таланнар бастаан деловой оонньууга кыттыстылар. Бу деловой оонньууларын авторскай проектарын көмүскээтилэр. Уонна оттон эбиэттэн киэһэ алгыс ылан бараммыт биһиги аҕыс станциянан көрдөөх-нардаах оонньуубутугар сүүрдүбүт-көттүбүт. Онно оҕолор оттон илин-кэлин түсэн, кыайыылааҕы билэн, үөрэн-көтөн. Аҕыс станцияларынан оонньууга хас биирдии хамаанда бириэмэ былдьаһа сүүрдэ-көттө. Ырыа таайыылаах, билиини тургутан көрүүлээх, хамаанда биир тылынан сомоҕолоһон киирсэригэр олус бэркэ толкуйдаммыт ыччаты түмэр сорудахтардаах оонньуулар ыытылыннылар. Саамай интэриэһинэй сөбүлээбит оонньуум станция оонньуута «Знаешь ли ты» диэн этэ. Онно буоллаҕына Үөһээ Бүлүү иһинээҕи дэриэбинэлэри дэриэбинэлэртэн ханнык оскуола, ханнык туохтар тустууктар, улуу тустууктар, музейдар. Биһи хамаанда буоллаҕына тоҕус тоҕус уонтан тоҕус эппиэти барытын сөпкө эппиэттээтибит. Бэһэр дох түспүтэ. Баарыма дара дохто курдатыдааны мен кэлээтим кытта кэлээтим кытта халлаан үшө була түсте бар үшө. Төшөй айылгабыт тахабат айгаты өстөнө хайыр эбит. Биһи Харбалаахтан буллаҕына биэс буолан кэлбиппит. Командабытыгар биһи Харбалаахтан икки буолан түбэстибит. Командабытыгар билигин эттэбит. Бу тэрээһин үчүгэй диэн аатым. Станциянан станцияларынан арахсан оонньоотубут. Күйдүбүт, көттүбүт. Саамай сөбүлээбит станциям военный. Ыллаан үҥкүүлээн, эдэр сааһы уруйдаан улуус ыччата хаһааҥҥытааҕар да түмсүүлээҕин көрдөрдө. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.